আজকে তো আমরা বিশেষত জানেন, আমাদের রাজ্য সরকারের সিদ্ধান্ত অনুসারে যাতে আমরা যে Covid pandemic situation চলছে, এটার মধ্যে যাতে সবাইকে আমরা যে free vaccination, government যে ডিসিশন নিল, এই ফ্রি ভ্যাকসিনেশন যাতে আমরা সবাইকে কীভাবে দিতে পারি, এটার জন্য আজকে আমাদের উমপুর ব্লকের মধ্যে আমাদের এখানের বিভিন্ন ক্লাবের যারা কর্মকর্তা, আমাদের বিভিন্ন সমাজের যারা এরকম গণ্যমান্য লোকরা আছেন এবং পাশাপাশি আমাদের বিভিন্ন দপ্তর, ওনাদেরকে আমরা ডেকেছি যাতে আমাদেরকে সহযোগিতা করার জন্য। এবং আমাদের মিটিংয়ের মধ্যে আমাদের স্বাস্থ্য দপ্তর থেকে আমাদের এসডিএমও সাহেব, বিডিও সাহেব এবং আমাদের এমওআইসি সাহেবরাও ছিলেন। তো আমরা আশা করছি, আমাদের আজকে তো একটা স্পেশাল ভ্যাকসিনেশন চলছে সবগুলি পঞ্চায়েতেই। আগামী 3-4 দিনের মধ্যে আমরা আপনাদের মাধ্যমেও আমরা সবাইকে বলবো যাতে আমাদের রাজ্য সরকারের যে আপিলটা, সবাই যাতে ভ্যাকসিনেশন নেওয়ার জন্য, এটা যাতে আপনারাও আপনাদের মাধ্যমে প্রচার করুন। আর আমাদের যারা এখানে উপস্থিত আছে, ওনাদেরকে আমরা অনুরোধ করেছি যাতে ওনাদের প্রচার করার জন্য, সবাই যাতে যেখানে near by centre, ওইখানে যাতে সবাই পার্টিসিপেট করে ভ্যাকসিনেশনটা নেওয়ার জন্য। 3 দিন স্পেশাল যে vaccination campaign tongmani, government ni torof theke je free te je vaccine rwmani, oboni bepare chwng tini je somajni okra rok tongmani, tei bibhinno doptorni je borok rok, mane officer rok tongmani, borok bai chwng kok salai, bom theke smoothly o program no chwng kaham khe mane smoothly chwng khai mano, oboni bepare chwng tini discuss khlai. Sir, hai khe oro public rokni kok achaikha je tabuk kaisa gorib bo tang hwnkhe si ma chanai, bo tangya khe ma chaya. Omo hai khe kok achai tongkha. Hai khe vaccine nakha hwnkhe lumo bwsak sakrobo, obo hai khnaui tongkha public rokni khuktwi. Hinkhe bo tini tangya khe bo ma chaya. Hai khe bini nukhungni bisingtwi khe ba norokni government ni bisingtwi khe omo hai rokno tamo bo twi lama najaknai ba tamo khaijaknai mo hai nukhung hukung rokno? Naidi, jekunu vaccine nakhe, cherairokni vaccine nukha, cherairokni wngthung, okrarokni wngthung, vaccine rok nakhe keu keu ni kisa kisa tulung ba bwsak rok samani sakhukmani obo wngmano, oboni bagwi chwng vaccine jokhon rwo, loge loge no chwng, oboni loge loge no samani sakhukmani bithi chwng rwi rwo, jate bo bini swabhabik je samung tangmani, abo tangwi chamano, oboni kunu osubida kwrwi. Hai khe sir, tei kaisa je kami lukurokni bisingtwi khe kok achaikha, corona vaccine nakha hinkhe no tei waisa hospital o thangwi lumui ba ako ba borok hospital o thangwi check khaijak phikha hinkhe corona positive phai hwno. Hai khe tabuk o corona vaccine nakha hinkhe bo corona manjaknai da na manjakya, tamo bo bwtwi? Abo corona vaccine nakhe corona simi motamuti onekta safe wng thango, mane around 70% khetre corona wngya. Tei baki je 30% tongo, oboni bising corona waisa waisa wng mano, wngkhe bo kintu obo aswk dangerous wngya, oboni bagwi keu thwiya. Ba je sakni je osubida wngmani, je osubida rok mungsa wngya, aswk mane je tika naya borokni je osubida wngo, tika naya, tika najak borokni omtwi hai kunu osubida wngya, borok khe kaham kheno corona wng phano borokni mungsa khoti wngya. Hai khe je sir, tei kaisa kok achaijak tongo lukurokni bisingtwi, tabuk corona positive manjagwi dead body wng thangkha ba thwiwi thangkhe, thwiwi thangkha hinkhe o rugino, o kwthwino tangkha hinkhe o corona positive changing ado ong. Tabuk corona positive manjagwi thwikha, thwiwi o kwthwino borok kwthangrok ba jibitto, mohairok bono touch khaikhe ba bini rugi o corona positive tai khoroksa nara changing ado ong. Obo naidi, 2-3 ghonta ni pore chance ekdom kom tongo. Tophano chwng corona, mane corona o thwikha hwnkhe chwng sob somoi abono packing khai rwo. Packing khai rwo, mane obo khe ekdom purapuri, mane body touch khaina nangya. Obo mane kaham khe packing khai rwo, obo touch, mane touch wngmani kunu chance kwrwi. Hai khe sir, je tabuk corona positive manjagwi thwimani ba thwikha ba oino jagao kami kami amchai amchai o lukurok belaino jwngjal achaijak soknani ba simalwng khainani bagwi. Omo bini daitto saboni thani, public ni thani de na government ni thani? Obo to government ni bo tongo, public ni nijini bo tongo. Duno jonni soman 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 tongo. Haikhe sir, tabuk kami amchai rogo duno joni no tabuk to government bo daitto tongo na public ni bo haino daitto tongo. Haikhe duno joni no daitto tongo. Chwng kunu jaga o thangwi nukha kokthum thumnai ni bisingtwi ba YouTube ni bisingtwi chwng tabuk nukha corona positive manjakha hwnkhe no hoi hola joto jaga o no omo hai khe nugwi tongkha. Mo tangwi mo hai wngkhna. Obo asole borokni osachetona bagwi se amtwi wng tongo. Jodi borok socheton wngkha hwnkhe, onno jaga thwiya de, Agartala jaga thwiya de, ba onnanno jaga thwiya de, kunu jaga Agartala thwimani kaisa bo keu de, kaisa bo keu thwiya bole mungsa saya bole. Kebol oro khe asole mane borok kaham khe siya o rogno, oboni bagwi se ahai wng tongo. Ar borokno, borok jate kaham khe o rogno simani bagwi, o rog wngkhe tamo khaina nango, o rogni bepare chwng alochona bar bar oboni bagwi no khaio, jate bhobishote omtwi hai kunu mane untoward incident ta wngmani bagwi no chwng omtwi hai meeting rok khai tongo. Haikhe sir, Gumoti district o corona vaccine nanai rok bwswk percentage kakhna? Percentage to ang tabuk jora tini to ang motamoti kaham no, kintu pura detail ang tabuk rwmaya. Hambai sir.